Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, mukum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 25 tarík, 9 mac, 2025. Baradar bái, hás gorí na añára Arkanor bútore Rohingya bái ókkole beca beci héndilla Mog hotá ar Borma hotá zane. Ar hás gorí na Rengumor mazé, parliamentor mazé Musolmanor sit nai, nohóile to 10 nombor wan sit asé, añára Rohingya lla kessú ham no goré, dinor babot añí kessú onorare hóbor zanaim. Ar hás gorí na Israel héndilla Malaysia, ar Indonesia héndilla Pakistanore dómki de, den kessú añí onorare hóbor zanaiyum. Ar Malaysiar mazé héndilla Donald Trump sófor goré de, Malaysiar mazé edin kessú hóbor onorare zanaiyum. Baradar bái, hás gorí na Arkanor bútore hás gorí na héndilla Busidong, Mondu, Rasidong, ar Honohaban, Aikaf, Sopiyo, Mamra, Fattorkilla, dhoilla bodhoilla town ókkol beca beci asé Arkanor bútore. 17 wan town asé de, er bútore 17 wan townor mazé Musolman hodin beggún furaiya, Musolman hodin fottekkán townor mazé asé. Táki baade do Aikafor hodún, Aikafor mazé manúic nai, nohóile to Musolman nai, nohóile to beca beci Musolman. Fattorkilla mazé nai, nohóile to beca beci Musolman. Cottor mazé zodi héndilla Musolman nai, nohóile to beca beci Musolman. Héndilla hono Mamiyar mazé Musolman nai, nohóile to beca beci Musolman. Ar Copor mazé Musolman. Honó uggwá Musolmane Malaysiar mazé asé de roiye zobinor, honó uggwá Musolmane Arkanor babote héndilla Mog hotá ful gorí zani baade, honó ki uggwá Mog hotá mazé uggwá video banaiye de nai. Rohingyar babote héndilla fura Bormar koumore aros goijjé de, fura duniyare aros goijjé de na nai. Añára Rohingya hotá na Google or mazé no buzé. Kintu zodi Mog hotá, zodi Borma hotá hoó, yián zodi hoó de Google or mazé search goille fura duniya ki fare, buzi fare. Te hétolla hoó de, e duún bái ende TikTok goré de, TikTok or mazé héndilla time fela de, honó uggwá báiye Rohingyare genocide goijjé, Rohingyare marer, falana town or mazé marer, o town or mazé marer, town or mazé marer. Honó uggwá Rohingyar torfóttun héndilla e duún Mog hotá de, Borma hotá zane de uggwá koume ki no goré, video no goré onora. Beggúne hás gorí na Rohingya hotár mazé beci bák ki goré, video goré. Te hás gorí na onora Malaysiar mazé ziín asé na, Malaysiar mazé manúic añárar bái ókkol, Arkanor bái ókkol asé de. Onora farot dile zetará Borma hotá zano, ítara Borma hotár mazé video bana. Onora zetará Mog hotá zano de asé, ítara Mog hotár mazé video bana. Fura Rohingya koumore genocide goijjé de na fura duniyai zanok, fura duniyaiye buzi farok. Ar hás gorí na añára koume, añára Borma hotá, Mog hotár mazé video no banai de nalla buli na Rengumor mazé héndilla Musolman ókkol asé, kintu hoi faille óile kintu ítara sóhi bábe no zaner, itihas no zaner Rohingyar. Hénna nalla buli hénna hono haban hono uggwá manúic ki no de na mate de. Te hétolla hoó de, zetará Borma hotá, Mog hotá zano de asó, hás gorí enar onora farot dile social media mazé video banai banai enar dhoilla bodhoilla kahani loi enar, dhoilla bodhoilla wakiya loi, dhoilla bodhoilla kissa loi onora video banai banai enar dinor video dinor ki goró? Mane héndilla Facebook, Twitter, Instagram, tar baade YouTube, héndilla TikTok or mazé ki goró? Onora update do, fura duniyai zani farok. Ar hás gorí enar Bormar bútore, fura Rengumor bútore, fura Bormar bútore Musolman nai, nohóile to beca beci lak lak Musolman. Parliamentor mazé Musolmanor sit nai, nohóile to 10-12 wanor uore foijjonto hono haban parliamentor mazé sit asé. Añára ziba MP Soimong asé, iba bas ki ói giyé de, neeli giyé de parliamentottún. Aró hodún hodún Musolman ókkol asé. Kintu Rengumor mazé edúkku Musolmanor leader táki baade, edúkku Musolmanor mazé parliamentor sit táki baade, honó uggwá Musolmane Arkanor lla buli hoó na loma, zora borabor honódin parliamentor mazé hotá hoiyé de nai, ar zora borabor Arkanor babote honó uggwá héndilla Bormar Musolman ókkole loma mane ki héndilla Arkanor babote honó ekkán hotá hoiyé de nai. Héndilla uggwá Pakistani media ttu torfó Arkanor zai héndilla mazé Rengumor zai enar héndilla video banai de, er bútore Arkanor babote héndilla Borma hotár mazé, Pakistani hotár mazé, toma fusár goijjé Musolmanottún, hoó de Arkanor hotá hoó de, eçé hoó de no hois, Musolman Rohingyar hotá hoó de, eçé hoó de Rengumor manúic hoó de, ehón direct siza juab diyé de. Te hétolla hoó de Rengumor Musolmane basi faribó ulta de Rohingya koum ókkolore Arkanor mazé genocide goijjé, kotol goijjé, rape goijjé, mosjid furai diyé, gór furai diyé, górottún elai diyé, Bangladecot sófor gora báiye refugee banai raikké. Se zulum min har Rohingya koum ókkole, Bormar Musolman tuáñra ekzon de basi no fariba, tuáñra óilde Allah taala tuáñrare o hácoror mazé, hácoror maçor mazé, o hátor mazé tíya goraibo, ze hátor mazé hísab kitab beci, hátor mazé onora tíya goraibo. Zetará Rengumor Musolman asó tuáñrar uore, tuáñrar uore Allar laánot torok, kiyólla hoó ni? Tuáñra Rohingyalla buli honó uggwá maincé, Bormar maincé, social media mazé hotá hoó de nai, YouTube ot hotá hoó de nai, Facebook page ot hotá hoó de nai, TikTok ot hotá hoó de nai. Honó ekkán héndilla Rohingyar, honó Rohingyar babote honó ekkán wakiya tuli anar Rengumor manúic ókkole zetará Musolman asó, onora honódin ekkán Rohingyar babote báfa sinta goijjó de nai. Allah taala tuáñrar uore héndilla muhaza goribo, bodda bodda azab ókkol dibo, tuáñra ze parliamentor mazé sit loi ene kursir mazé boi boi enar Rengumor mazé hono haban bála bála hána hoó de asé, Rohingyar uzu no báfi enar, Rohingyalla honódin ekkán hotá no tuli enar, Rohingyalla ekkán honódin abas no tuli enar, onorare Allah taala honódin dóri enar dinor sáza iín diya no zaibo. Te hétolla hoó de baradar báiyain, zodi añár hotá buzé de tar dile hás gorí enar Rengumor báiyain ókkol aijjó foijjonto time asé, Rohingya ókkolore genocide goijjé inor babote aijjó foijjonto fura duniyar hañsé onora hotá tuli dóro, fura duniyai zanok, fura Bormar maincé zanok, fura Bormar maincé añára genocide goijjé aijjó foijjonto kessú kessú maincé no zane. Kessú kessú cóore zane, kessú kessú cóor ókkole no zane. Etolla hoó de onora Borma hotár mazé video banai yián zodi hoó de Rohingyare ki ki goijjé de Bormar military ar Mog báiye ki gorédde na fura duniyai ki gorí faribó, zani faribó. Te baradar báiyain, hás gorí enar Rohingya koumor musolman zetará asé, onará Allar dórattú basi faribán. Aijjó foijjonto thaim asé, Rohingyalla buli hoó na, to onará ki goró? Abas tuló, Rohingya koumor parliamentor mazé kursi mazé boiró de, onará faredde ar abas tuló, onará óilde montri, hás gorí musolmanor hotá hoité gele onaráttu dhora fore. Ar Rohingya koumor mazé zedún musolman ókkol asé, beggúne Rohingyar babote abas tuló, Rohingyalla buli hotá tuliba buli añárar torfóttu ki gorí, añára solila Rohingyar torfóttu ki gorí, acá gorí onarar uore. Morador bái, añára sáte hás gorí enar, onará son, Gazar babote héndilla Indonesia de, Malaysia de, beca beci héndilla óratal gorer, demonstration gorer de, héndilla buli hás gorí enar Free Free Palestine buli héna, mani héndilla zeto mazé Palestinor babote héndilla ham gorer de asé, hás gorí enar héndilla Israelor torfóttun gotá háilla foór tokriban 2 dinor bútore héndilla dómki diye de Israelor officially nizor baze BDB Benjamin Netanyahur torfóttun, Benjamin Netanyahur torfóttun dómki diye de héndilla Malaysiar de, ar Indonesiare, ar hás gorí na Pakistanore. Tinnán decóre dómki diye de tuáñrare foijjonto hámla goijjón. Ziín niki Iranor mazé goijjé héndilla, Iranore zendilla tamacá kéla banaiye, tuáñrare héndilla tamacá kéla banaiye na táiyum. Tuáñra entezar gorí táko, en hoói na Israelor torfóttun Malaysia, Indonesia ar Pakistanore dómki diye de héndilla dehá zar. Dehá zar hoóde fura duniyar mazé honódin lorai hoóde iba honódin kema no óibo, lorai hoóde iba honódin bon no óibo, lorai zari gorát tákibo. Fura duniyai mani ki híllalla híllalla mari mari enar fura koum beggín ki gorí fura félaibo. Te hétolla hoóde morador báiyain, haruwar borosa goró, haruwar ki goró, acá goró. Te hétolla hoóde añára Rohingya báiyain bóinain ókkol zin Arkanor zobinor mazé asé, Bangladecor refugee kemot asé, beggún ettefak ói enar, zetó din mane añára laçí loi enar, añára hátiyar loi tiyai enar, zetó din foijjonto héndilla Mog terrorist zibá asé íballa enar zodi añára Mog bagi ókkolle zodi mukabela no gorí, etó din foijjonto añára ki no faiyum, hók no faiyum. Añára honódin ICC honódin hók loi no dibo, UN honódin hók loi no dibo, héndilla hono European Unionor torfóttu hono hók loi no dibo, héndilla international dai hók loi no dibo, OIC hók loi no dibo, ASEAN dece añára hók no dibo, hono ki añáralla no matibo. Óde de añárattú no mari anar, óde de zeto mazé añára mariyum tarar nam gorí anar, zeto mazé borabor zeto mazé solibo, hátiyar loi hátiyar zeto mazé bazibo, to borabor furibo, to Arkanor mazé wafes añára ki gorí fariyum, zai fariyum. Te hétolla hoóde morador báiyain, Rohingyar zedún hátiyar de ze party ókkol asó, beggún ettefak ói zaigói, añára Rohingya Bárot decót así, bútore así, beggún ki ói zaigói, ettefak ói zaigói, beggún ek dhor baic bonibálla añára ki gorí, kucíc gorí. Ar hás gorí na añárar zin lidar ókkol Bárot decót mazé asó, onorallá beca beci cúkuriya, onora ham gorók de no gorók, onora gorók de ítara Allar waste gorók de óile, onora Allar hañsé basi faribá, zodi sóiyi no goró, hoóde Allar hañsé, Allar dórattú ki gorí no faribá, basi no faribá. Duniyaittú basi faille kintu Rohingyar babote ham goródde óile, sóiyi ham gorí zaiba, onora faredde óile Bárot decór mazé héndilla Rohingyalla yazan ham gorór, mumkin aró bec gorí goríballa onora ki goró, kucíc goró. Bárot decór mazé zetará Rohingyar lidar zimmadari adai goródde asó, onora faredde óile bec bec gorí ham goró. Báro surotor Rohingya koum keéngorí enar wafes nizor wotonor mazé, Arkanor mazé sóiyi right loi enar, sóiyi hók loi enar, hono haman wafes zai fare. E babe onora ki goríba, ham goríbolla acá gorí. Ar hás gorí na zin freedom fighter murar bútore asé, Arakan Salvation Army asé, ARA asé, Islamic Mahaz asé, RSO asé. Onora ítaralla ki goró, beggúnolla dua goró, hás gorí enar nojuwan báiyain ókkol, hero ókkole din ba din mukabela gorédde Arkanor bútore, ítaralla ki goró, dua goró. To morador báiyain, aijja añár hóbor óile dura añár fadde video beci beci share goríba, ta kar uggwá báiyor hañsé no gorí, ar báiyain dotto golla gem óile, ar Sun Studio mazé subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.